أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين mbadi gambian kol mbal be kontona mbal tundula mbal jahila ni epi arsen kol be mbal kontona mbal tundula mbal jahila ni safono alhamdulillah jada kenya adama dungo ilala bongi kanyi ya follow jada kenya ni jada kenya man tabulu on koleti wetar lam mor bulu molle ke wulni molle ke lani molle ke wulni molle ke lani molle ke domorne o kay safono han salif sata woti alhamdulillah rabbil alamin alay jada ken noytanna mbadani la bi lunga jama fayta na kara kono bi lungo fayta na kara kono fayta na batul muta e momo isunta bi isunta rafale noma mbi aldan la fo mbesi foasi be molbe bul kumboto fo mbesita sallallahu ala bakalale adama dungo ngala dani wala foasi ndol be klije sallallahu donle mbadungolu ali ngake ala ni kilay ni ko koko muslamu la kuti ko abarajo seta ali ngento siti nene ngaje grupo kono ya natile nyin nene manke islamoti ka problem bari ka problem abe tambila jamango la drala jamango beje sali wata mo frada allahu akbar ako abe dula jamango kono mo kilimbe je o ko eta jamu jamango leti ako ha ko afta dula na ako hani de duna yang ako ya ko be duna le sina fulanya wanata ko be duna nyingwa ba ya ko eta allahu akbar ke bado beje ilmamolem o yamo ikanyo so nata akomna akonyi nafta na dunda janne nyimu kafira da bukasali abukasu akola dina ko amala faydu nja nyimu kafira akoya bula ayabula dunda na ita komi ka sali fo pour ka sali jota mbadu ngala tubita jele ay sali jota amunta ko bina sallallahu don abanta jele allahu akbar imala la kito ye mbadu alla kito fele wallahi nyin ayal duna balo beke ala kuntola allahu akbar mimbe neltima frère ala yakanda pour eta jamao nyin ton afanguma fon samba ala sondala akela sonno moto pour ka samba jamao nyin to afala tata je sale jomuta domento ay sali sedo fo don atubita kana krislamo dona banda jele mbadingol alinga ke ala ninki lay dina alinga o ken na sonno moto alinga tawdi ken na sonno moto bake bi mo ala dan ala dani lungole mu biti ala ka molla bato muta wala mu biti ka molla jumbo khafari wala mu biti nanata alimbe yake ala ninki laye ni manken de te sunnola bari be al dan lañin la fo ala sa jama itanna because nya jube ndol islamo ye festa pro ka osoto nsafono fete ka fete soto manke lungoti nsafono isabale be dunia kono saba kilingo ya adam tamunna juman salo alhamdulillah rabbil alamin juman salo fulanjango mumunti ramadan lailatul qadr ramadan ni salo sabanyango mundi wala mu ni tabaski de festa de dolba fola festa de correro ha wala mu tabaski de alinga ke ala ninki laye mbadungulu koko ba kafla ma abela brajo kafula
nobe kala alinka akanenda alinga ke alinka alinga wali ngin tewsiti nga dawke ngal daniki nga dawke fo ne nyaton ko nga doye bake man kita sakfo al haydota ya e jambabil mansa be sigine ko tali alhamdulillah rabbil alamin ambe kuma di mamen bola sayni wato kono fo la sake ake kairati because adama dungo kul fayakun ko be atlewulu wallahi ni yabla no matel be fasala wallahi billahi bar ni yabla setan ma setan te fasano la mbadungol ngal be konton momo be na groupol kono mbal be konton na mbal tendu lambal jayla al kata ko men na al hanse ngatray assalamu alaikum annabado mamal bajabe sen assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dole na son kundu kara kono fo wala sinna songol muta fo wala sinna batol be muta kara kono fo sinna jubono khafari fo ala kundo be dladla ya rabbi allah inshallah dani nasungo nyakane fudani je ala bato be dladla mi ala dani la fo nasungo nyasim fudani je ala ko be dladla mi ala dani la fo nyasi jeje fo nsungo sin samba je fo nabulo si dun kara kono bari koko mu ala batoti mbi ala dani la nasungo kan samba je nanya kana jeje nabulo kanen dundi koto je na bado mamul baja abe sensa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh assalamu alaikum epi asin kolu safuna alhamdulillah rabbil alamin mbadi epi asin kolu gambia la mokandul mbal konton na mbal tentul mbal jayla minen nyatango president kendo yaya eje jamme babili mansa abe sirgine kotrali mba konton na mba tentul mbal jayla yaya jamme mbe konton na mbe tentul mbe jayla yaya jamme mbe konton na mbe tentul mbe jayla nabillahi yaya toma mbe konton na annabillahi yaya toma mbe konton na bake APRC ngol boywe konton na anila adamadiya anila islamiya anila muminiya anila mokendeya yaya jamme yaya wallahi yaya ni jawolu ni man jawolu soto dunya kono yaya manki armali ngoti momo lemu ni man jawolu soto dunya kono ite manki armali ngoti bari iye jawolu soto le yaya iye jawolu soto munkan ala yake armali ngoti ibe tengale kan bari ila jawol men be wulile no ma billahi buke soto because ini alalem itolni setan lem momo ya bula setan no ma wallahi akay sabam mentole julale be la kongola akay sabale kay sabaka fokolu ndala hasido ya bula setan no ma nafigo ya bula setan no ma tajiro ya bula siranuma faniya mo kam fanemre mere kamere kala mo kan ya bula siranuma julele be sitana ikangola sitana be sabala fo ale fita kolondalina annabi illahi ya toma alhamdulillah rabbil alamin mbela tentula ibe komen kan wallahi ni alalem annabillahi ya toma alala kuma kan wala be bulu ya bulol duma iko ibe ololo nda gambia muslimin controlati gambia mu'minin controlati gambia mu fina controlati gambia mu nakilin fakilin control mo gambia ti wallahi billahi tallahi kaltala nin kila ya jame yekoko mira gambia ilafta kila ila sono monyinto ilafta dokola ila sono monyinto ilafta dokola dunia be yaje ani alkhana be bulu wallahi billahi alay ma ko le yaya alay ma ko le yaya iba fola alhamdulillah rabbil alamin jawolu yi la kolbe janja bare allah subhanahu wa ta'ala le beje abe duna karo la fania nyi fania ibuka ketonyati fania abuka ketonyati wallahi ala ta tale mutonyati yaya in tonyali be nyokan yaya in tonyali be nonoma yaya jamme billahi wallahi tallahi nkatala ni kilay yaya jamme te fenfen kelela jawolte fenfen kelela ila
jawol ila nganiyo ila hasidiani abe mu komi kolongo be nyamenna iye kolongo dingo sing ka banko bonni dingo kono kana ka dokol kala adala ye dokol kadala ya bula julo da manabe dula dingo nyon kono dokko ni nameta akadla ba minto kolongo nyon kono hasido la sondo mabbe ole nyama hasido la nganyo akamura fongole kan babli masa wallahi allah akbar hibullahi la molemu ya jamme alla lakum kango e ko tele fetta man Allah kila rasul sallallahu alaihi wasallam ala ku e ko la fetta man Allah ka ala sunna e ko la fetta man Allah kan wala ya jamme ibe jawlu sudula le ila jawiya nya tedula dadla to rasul sallallahu alaihi wasallam muhammad rasul sallallahu alaihi wasallam faman jawul sudoba fa fandi nyolu wala jawiya kala bari o manke kila rasul sallallahu alaihi wasallam ala kuma kan wonya ya fudani domen fo ya fudani jelele bay foslam sallallahu alaihi wa sallam o fudale ite fen kila la wallahi kila rasul sallallahu alaihi wasallam ye ko be kila la wallahi ya brama ye fen be kila la allahu akbar badra lungo kilo min kitaje ya allahu akbar wallahi annabillahi ya toma ibe ku kendole kan tola o ku kendo muta wallahi billahi alquran labe bul billahi wallahi ite fefe gelen la ite fefe gelen be ko sibe ala rasulullah kan hasidolu nafiwolu tajirolu ite fefe gelen la mbe kontonna mbe tendula mbe jahila mbe kontonna mbe tendula mbe jahila annabillahi ya toma abarika gambe yake samin kontrole ni bankoleti gambe yake mumunin bankoleti gambe yake be mun naklim fakil ne wallahi billahi ya biabe nyati hey mbandolu islata le ko yaja be gambia men ka sunyaroke islata ko yaja be gambia ntata campagne to dula do wallahi billahi tallahi ngalta ala nin kilaye molle ben molle nakuma ka woni atra ngamuto sang asusule be mbulu wato mfama ya ato la boyo menna wala lafta ya jamilu tam tombo pour kas lo dipitola bari fod ay lo dipitola fo ya tale ya ita wuldin kolla atomu alhaji bakay kamarati asi neman nin ka fareke ali savando furol be ita da campagne do sutkoba ibotaje ntata ngetraje ninna kafunyo malki asature olum fula nyongo betala ntata bago kono butiko kono na APRC la dorani maro for 20 meter lemba wala 30 meter wala 50 meter lemba ngawle nati ngabele fengeni ngak di masinto la nkwaya karabe ke chakilinti ayabe karaya ke chakili dora nyimbe nyamena be ngabe ke chakilinti ndun tamu do kono ndara ngetra bomukunda wallahi billahi mesu ngena sonko ko misane sala jole be nade mala fi fane yalla iba fala mamadou badiabe ke la fane bari fane obukal tala jukoto kabrim furada di bomukunda o wato le ni ci ko samura ñol ben tay yanta mol moy mako yo campagne la ñi ta drong modan namol bota namodo kono defangol labanta bota moda drong ini mitino be nya fulak al kala fango ila sato kono olle ko jam mitino kana ke jam ako wallahi kaltala nin kila mitino kana ke ila sato kono ñin na caya ñi ay kuto men dana ta jang o be al gagne la janne ako bi ko su yaya jamme maru ngalim hakade ako yaya kabri itol fulori kabri ya sam jamme sita drom itol be la bon le kono kay fo itol e bo ay tara kata la uro le kono goro kono adani fullo kay sa a fala andi pulo piri ko naydi o jagi wallahi kango ya hata bawo naydi
ayin ni sol be bulu e kata wato kata la korol to pour mol kan la muso la ni sol sunya ya jamme be boye billahi wallahi aya bele boye ila ko be tar la wulo kono fe mola hajotala abisnata ay salenati Allah subhanahu wa ta'ala salame ngal khona kono ya ko bitama la walla mbadungolu annabillahi yaya toma annabillahi yaya toma ala buka kunun sara ala ka kunun sara abuka sini sara al sakriye nakumanya de iye kunun iye kuomenke i ala la sariya ni ya tamandi nyamena i ala la dina ni ya tamandi nyamena wallahi ala be makola le ajis jang san gambe jube ka fale ka fa ka sunya ka samba ka fili ka keteng ole be gambe sai ijakal dalisina iye siwala duni fento iye bulala duni fento iye dala duni fento iye nyale fenna amanyanta yake ole mu yaya jammila koti ka ke jaw yake la yamme kan Allahu akbar ko ni alay dake gambia la silol ni kurangon ni jol ni fengola abe ko bakuma lay bar yaya jamme ma ke nyinga kafo mbaru ngake fanda mala natara yaya jamme mu adam tale mu wala bila tente bara ko ay dogol ga gambia be assalamu alaikum arnaba do mamal badian ngal be konto assalamu alaikum mbadu ngal hantan tan mutana alaka alhamdulillah rabbil alamin e mbadu ngolu mbal kontona atol min abra president jameno ma wallahi mbal kontona altol men ko president jamme nabe fala domento akafa altatrenoma wallahi mbal kontona foro le mate ngo foro ya manke tomu konto mu bayagaleti o manke foro ya damanti wala ntomu kebeleti wala ntomu way kundankole olum na sangolti e sangomati yaji o manke foro yati Allahu akbar wala dinango APRC nkolu almu kila rasul sallallahu alaihi wasallam ala saibol benyaminna ni mo klinga kudro soro sino kolem do amunta ko APRC be la sato al semfembulu ni mo klinga fen soro don al be la sato na yesse ko le be soro al be la sato na yesse ko le soro al be la sato mol men ngabla president jamenoma alko abe fala damin dalbe kafa jere wallahi mbal kontonna mbal duwala aliye be duwala aliye yarabi yallahu menyi la fo ala sadi mbela sallahu mbeni ala bulu adama dungo allah subhanahu wa ta'ala fa ko ngani ngadani nganyaga aben solale adwa ba kelale wallahi because albe tonyale kan al muslimu lati mu'minu li malti mbal kontonna mbal tantula gambian kol be bal kontonna e no botaje Allahu akbar mena jati kendo kontonna gine kotrale president be kontonna ini la dumalan kol be be kontonna bake be tantula be jahila e adamadi ya si mu adamadi ngoleti wallahi billahi mu adamadi ngoleti ala ya demle dila ka fo ba mutalale alhamdulillah rabbil alamin ala subhanahu wa ta'ala duna jubele momuti ya jema mutal no la namanke teleti itre mu ala jatti golem atre mu kila ala jatti goti adu walbe kala wallahi il hajute mo la tawala abebul ala gine kortali ala abele dila sanchelumba abeye niko tirolumba abeye yaje gine kortali la banko safono be sansole kan safono be tirole kan safono be damole kan ila hajute mo la tala ila hajute tubabu la tala Allah subhanahu wa ta'ala ya ake ya nganyoto ka kelang itulang itifangola nganyoto ka fo ya abeta itile ya itile ba jindila adu annabillahi ya toma luntango ikita luntango titala ji gamento wallahi billahi ya dialon akete abota tifangola to wallahi
je diete ye abota te fangole to because ya ni maleke wallahi bil natare ma ni ma ke billah wala dunya be sama dol to bari ya ni maleke ya jamme manke mo kuntangoti wallahi billahi ya jamme mu molati allah subhanahu wa ta'ala ya boni dunya kono nyamina mbadungol alimbe nyante na hakilatu lale ya jamme be gambe wato menna gambe nemo beje koko wala beje gambe kono wallahi ya jamme fuda bura gambe lumenna wallahi billahi lumenna hani dindingol be kumbola musol be kumbola ngakke ba kurole safu kasi 18 years abe sila be kumbola ola nyajio ameta mambo ngole fo waton ko nyin keba fela la kumbo nyali ngadi le dindi mene o man fota fenna o be kumbola ya noma ko wallahi billahi lumo bena mol be misla gambian ko be misla adum bel frembol piloto mbel piloto mbal konton na mbal tentula mbal jayla alna bado mamour badia assalamu alaykum warahmatullahi taala barakatuh ginen ko alla konton do fele assalamu alaykum madum lal sekrini ndena dala alkan na kontrobe ndobe jamande sayem wekata gambia mbetan na nyatam ko konton na menkete abokar siti pabaka tombo jatati mba konton na mba tentula mba jahila anala exifol be alhamdulillah rabbil alamin Pabakar Tumbo Njata mbe kontonna Pabakar Tumbo Njata mbe kontonna APRC la Pabakar Tumbo Njata mbe kontonna Babili Mansala Pabakar Tumbo Njata mbe kontonna APRC nkola tola yala Pabakar Tumbo Njata ye adama diwon yasi islam yasi ye mumin yasi iman jam falo iman ke jam famoti mbeni la extifol be kontona ani la député lu councilor lu et puis ata dugol be kontona mbe kontona mbe ala danila fo ala siso simaya ani jata kenda ani labanyuma Pabakar Tumbo Njata jawol be noma safo hani gambe katanya tongola fo duman ko be malafi ila because munatina ile tadlamento ibe yalonne Pabakar Tumbo Njata natra politico mote mumesin gambe mbete mbumento itimu mbo wanle politico to nyamena Pabakar Tumbo Njata mumam politico la karang ala doko karang ke ka long katambila imuno mbo wanleti Pabakar Tumbo Njata Gambia la koko kabi pretende me bejin yota mena yalone ye Gambia la dula belong menka gambe samba nyato menka gambe doko ke menka koko adamadi ya duni gambe kono menka stam ya sembe ni gambe kono menka mumini ya sembe ni gambe kono menka doko ke gambe kono menka gambia ka gambia economy ka sembe nte ya belone Pabakar Tumbo Njata momen keta sanji moi ibe doko ke la dipri buon kono ani state house tema Allahu akbar o ya belone de Pabakar Tumbo Njata ya belelo mbedwala ni APS la dungol be mo kani hani kabri momen wulo hani kunune namu APS ngol da afama mu APS ngol mu APS le mbedwala be bilal ni lumba bilal lu hormonto lungo bilal lungo memu junubu khafar lungoti bilal lungo mu kayam fanyo ye lungoti wallahi mbi aldan la fo asi so simaya ni jata kende asi nafigol korndi kan asi hasidol ni jawolu ila nganni kroni ay asamurndi kan ay murikande Pabakar Tumbo Njata alhamdulillah rabbil alamin Abubakar Sidiki
ngofo a meta ko abaka sidiki imu abaka sidiki to nya ka wala fasa imala fi ko la to nya yolom ila kafro hasido ka kango kundule ila to nya ole mu la ka hati mbadi e piasinkol alinga ke ala ninki laye mbadi e piasinkol ndefango bele kono alinga ke ala ninki laye ntolu alinga koko moy alin kana koko danku alin kana mumu danku alin na ngol dumwe alin ngol danku bay wa ko memam fele alin yelata la kuma nyi alin ngata noma e anin kotoma alhaji bajo ko dukure allah akbar mba kontona mba tendula mba jaylani yu araran kolbe alhaji bajo ko dukure yu ara mbi ala tendula mbi ala danila ibi jama men nyato fola sike karet fola kane malundi adu ngalon ni ala te malundi bajo alay bajo ko dukure muslim wala mi mu'minati e bulayita ala la koko la ka akere alay bajo ko dukure ngol fu na audio do ko non ko hani kafiro na e je ka islamiya ka kanule ko to alay bajo ko dukure ani musulkunda hajane ndabo jolu mbal be kontona musukaf ke wala e alsakadu ni mbadi walum nte ninata audio kono sai nkumata e mbuka mokili la tola kafo pour ka mom kilin aka kolambulule ibe nyina modola asamla la hakul ala ila ko manko la bulata ote wala tinna ninnata groupe kono kafo kono don ni ko APRCB Gambia la mo kan abem walati imam mo le moto bari nani naton ko mbe tokle la umu ila dawla men soto yaje yi dawla men soto nyanta ngo okele umu ila talent nyaton ko ay kusoro le ay gasoro de nyanta ala la nyaton kan yali yanta lola ayanta lola nyamna fa ka fonde mun nyaton ko letti bari mo la semfe mule namale ka woni man senade adu ndafana intereta balbe kontona kata koyna fokato abelemu alla konton do fele nyota bodabe mbena na dash farangol kontona assalamu alaykum warahmatullahi taala wa barakatuh hani say mbadungol ntere mutana ala alikam e mbemen kontona say allahu akbar jato muta jato allahu akbar jara muta jato ngamla nyin kaya beyalo ne APRC la maintenance jata muta jato abe yalone de alhaji mfongola koto makendo fele mba kontona alhaji baitullahi sane mbe kontona baitullahi mbe kontona mbe dole simaya anin jata kenda ani laban nyima ani ala sikisi jawolu ala kisi hasdol ani nafikon tajirolu baitullahi ala be tangalale baitullahi nene ma audio je audio bondi imankali alu yanu islamolu nale nyoso so kola alkata munna alkakalina de batullahi ako wallahi kokoto ako billahi kokoto ako alwana kokoto wallahi batullahi mol kale lale batullahi ila audio de la mole because munga ila audio de mundi mole ikatto nyale fo because koko ni ya fo bi ni mole ala moy atamla tilulu titang ibaje la bekela allahu akbar batullah agreement is agreement ni oketale ni ya moy ba ni ya je do ba folale foli ya bayde ni to ya bay bari ila kuma kanwo batullah mo la fela kuma kanwo la because be tonyale kan mantra mala fani yala mbe kontonna mbe tendula mbe jahila batullah jameji lango jato mbe kontona momo be Gambia e ka awdol bondi mbal be kontona mbal tendula mbal san kontona mbal jayla katabula Umar nyolla
lamini nyolu mbuka be continue ni me to mo nyin contrôle ko kana femira kabrin ko memmu e Gambia bi awdi bondola a belemu mun to ko itabe je nkulama sekcham APRC diaspora radio mbe konton nambe tentu lambe jayla Allah akbar mbal konton na mbal tentu lamba jayla diaspora kol mbe na president babandin talim be konton na Allah akbar ke balemu ayala lodalon ayala kuma kango lonne forolem ngo fore manke kafon konton mo kebele konton mo bajagal konton mo bagale non fore am kangolet ye fayla to nyanyen kam wallahi mbal konton mbal ton mbal jayla BMC Allah akbar jaram da jato mbal konton na mbal ton mbal jayla wallahi das farankol kanabla alpha me konton na bake Allah akbar alpha ila kuma kan akadia moliye le ite yaye adama dungo nale nyotra kokoto ni ala ko mantraje amanke droite de alpha ikanale ikala la kofo ikakila la kofo ika afo Gambia ko al sabari comme president me ba fula mole al sabari nyamena mbe konton nambe tentlambe jayla diaspora nkol nkoto mablal kumbaketa mbe konton na mbe tentlambe jayla ila lodlani ya fale kat bilal kumbaketa Allah konton dro fele Mamadou Maro mfangol toma mbe konton na diram da jato mbe konton na wallahi albe ko men kan alhamdulillah rabbil alamin mbe ya jele almala fi alaykum fane kan don abadan altul alkhana rasul alkalta damanta mani mbe konton na mbe tindila fo ala simbekisi jawolla fala sin batul muta mbe koko nyin ala bulu fo ala si akenye sallahu summa sallahu ala bakalanye because ni mukka foleti et puis as mukka foleti man si fadam fansino a belebe jang awlatina mbalbe konton na no diaspora nkolu mbal konton na mbal tindila mbal jayla mbuka be kontino anti nde mbalbe kontona abele musukunda ke kunda mbalbe kontona alna bande Muhammad Badia abe sirin Espagne. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف سبحان الله الله أكبر لا إله إلا الله وأن محمد عبده ورسوله بمول تنتلا بجيلا milu yalon ko ikana kumo la moyle milu yalon ko ikam moyle na mari long mamo long dol bije mi yalon ko ni ne kango bu isa sute dulalto taring barambe yam fo dane la kabos Allah subhanahu wa ta'ala bulu ani muslimol tomal mume ani mu'minol miskinol momo be yam fo dane la kabo Allah subhanahu wa ta'ala bulu ani muslima tomal ani banko la karola kar dota din kar doto mbembu yafo danila natara nga kule fo mi yalan ko asemo tijo faranino wala asemo jiko tenino na karola mbe yafo danila isalan ko alana mo hadama din wala nasolem ba natara nga kuma kendo fo al salon ko abota ala subhanahu wa ta'ala bulu amanken tati wala so ningola mi yalan ko sa fono walatina me yafo danila baade muslimol tomal mumi anim bal miskinol momo be dawo da be yafo danila kabo Allah subhanahu wa ta'ala momo misem moyno ya futani marito ya futandi dolin dol sa moyno isa lonko dunia motije jontije mi ya lonko abuka mistake jongo aka mistake le badem be yafo danila dunia la tonko nano
karo kara mi yalon ko biri ko whatsapp anata ikadiyam bi hani me kan waji duniya be samoy isalon karele kadiyam bare be yam fo dadila duniya la momo mi yalon ko akana ko mo lamoy hani man tofo bare dolbi mi yalon ko sen kango suteno lalto tari be yam fo danila mo beelo mo be tew be yam fo danila mi yalon ko pati tomal mi yalon ko bebe gambia ani dinkendol mimbe gambia ani man pati to ko mandi badin ko dinkendol gambia dingode mi yalon ko abi pati ko dinkendol lem ya ilafta ila banko tanya ay tanya to walatinna ibe loring e sinfulol to yebulol dung yesngol dung ibe banko kol diam kan iba kele kan woto han fo say be yam fo danila mobe tew mi yalon ko be gambia tundol to dawoda ani duniya la karadoto natra nga kuma fo mi yalon ko ay motora wala ay moji jeletey woto han fo say be hako danila mobe ka falali ko malafi diamo e jamfa katumbe hakadanola malafi diamo e jamfa bake mba fulale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alsama kunkoto family alsama albe ñaaɗi mba kisma aɗa wutta kayrat wattanateɗa mba mariama ɗum ɓe mbayalle tanata allah yo ŋakurko be saba miɗin ɗon mba folo folasi ɗum mbagamo be saba mbeɗa walamo be emo be kon ɗon na ɓanna saddima bala ga ñatilegal alamale en futama kayro kon fila horomo sablo nayla kumo barkoto alamma saro barkoto kurano horomoto nanne mba balla duwalo horomoto sotiro horomoto sannta karimu nabiru e aɗama jari fanaga duwa ñoyi saldi mala o saɗa ɓa ñatilega duwa ko ñoyi yo ɓakisima gamo be sama ɓakisima ñendatano men fere ga sennante ala fo laminde sabaliye ko baɗa bum kole ñintile ñinta tan tolle ñako kiyan kol yori kol yori nen kun juratata walla ñako ako arabol lata kina leyan dandan wala bari leyan kemme fulale mo bari momoronde ni ɓeɗa leyango tala eɓe ɗara sewude kilin na jooɗa ɗum to rewo dara sewude kilin gaka fu ñoma gamira leyan kemme fula kayanta wuli kemme fula ge femmantugue fonnani mamo tata katatara leyangola kamma anin moto anin mo saba e fota ɗorongo ñim karaɓanta o yarata ñimbelore ñina kan duniya kon a fongo juuɓaɓe mana malle ñammin mba satta fa fongo mar posoto e aɓeñen kuruya ala taren ana ɓora fito ɓaɗi ɓum ko lañin son jawya ɓaɗa ɓakisema wuratara konum suuto yamutale kaɓe kano fin police bi kol yorin koɓe dawo daɓi bi nin fotata mbasititale ɓaɗi ɓum koye sonda manti so mbasititale kut nga kuruntu ngata atewo basi asiyoto dango na na kodo jo foka ba mina men kira langa na kya ba kese ma wala mo nyenke wote tan nyenke o jube ba la min sabale ko nyim batali yala ba de buduntu mala nyenke o bota woto ba de buduntu mala nyim balore nyen kuru ya ko wala kam ban ko ka na mo si o kemmol saro kono faare ngote mo la kodo mute bulo kon o le tede le on kamaro e doji wala ko doni da wuli kemme fulo e bore man den ko ala be sungo ya be fentie fele ngamuta tap biyo kay bade bun kabe dawo da bi mbara fate be kata biya nin no be kuru yala mba be kisi kisi la rew ba kisi nga wala man yin kewoti yar be ya jede fa nja kuli kunda yo la min sabar nyol ya nyim bata to bade budun to mala abata dun to mala ne amay ala fa la min sabale bingi ila sungo mutala